Bumbo Benz, good morning. Yun. Sugad ba ng mga listeners ng Bumbo Radio? Good morning. Okay. Kakulop, sir, inin nag-distribuehan iyo kanan fuel subsidy. Napira ka mga taran, sir, kakulop, pag natagan? Oh. Baga super inin 98% siguro nakapag-validate, natagan na ka lang. 98%. So, ani ba nga wari magpakakarawat, sir? Ano ni? May pa second batch inin or ano? Base sirhan information han CSWD, Oh. may ada second batch pero as of now wala pa schedule kung saan. Upod na gihapon ini, sir, ang mga waray ka validate, sir? Or ang iba lang nga waray ka makakarawat ka kulop? Upod na gihapon ito. Okay. At the same time, ang baga nagpaka-renew yan nga bago, may posible ito maka-avail gihapon. Ayun. Sir, anong kondisyones, sir, Hankuan? Nakakarawat ka kulupan natin fuel subsidy nga 5,000 pesos. Kailangan mga resibo or ano? Ano mga nga papatamakan, sir? Baga super, Bumbo Benz, baga waray man, baga pinaka-provision han DSWD nga kung hanot pwede gamitan hadto nga 5,000. Okay. Siguro ko baga pwede kan siguro ipalitin baga bugas. Bugas. Sudan. Oo. Amot akong pag-intindi. Okay. So, kakulop, sir, ang mga may deserahin mabol yan ngayon nga nagparinyo naton mga MCs. Tapira pa, sir, ang magahabol ha pagkena. Ang bago lang nagparinyo. May ada nagpahabol pero di ko kuang kun mga peraan numero kung peraan. Oo. Pero basta may ada. Ano yung ihap, sir, 1,800 ang mga nagpakarinyo ini, sir? 1,800 o nagpaka-validate lang ini? Amo ito ang gin-announce sa haamon didahan before magpa-validate 1,800 plus. 1,800 plus. Ang nagpaka-validate ini. Okay. Tapos, ang mga nagpaka-renew, sir, may nagpaka-renew, nga waray magpakakarawat. Tama, sir, nga naamon yun para second batch. Amo ito. Di ba, actually, sir, kung kanong tayo, himay-himay yun. Accordingly CSWDO, 1,800 nakapag-register na. Meaning naka-renew na. Okay. Pero, dahang pagpa-validate nera, may ada 280 nga driver nga wari makapagpa-validate. So, amo ito, gitatagan ni Rahisan para itong second batch. Nabasit akong baga pagtuo, may posibilidad nga bago nga nagpaka-renew baga last week nga nanya nga week, may posibilidad ito nga makaka-avail. Ako na ito baga pagtuan. Okay. So possible idugang hira dito 280, sir, nga wari ka validate. Hopefully. Hopefully kay baga iyawat na mala maka-avail gyapon nira. Correct. Oo. So baga maglipahan niya na ato mga MCs driver, sir. Oo. Nagpakakarawat. Baka nakikita ko mga pamawang-pawang mga driver, baga malipayan ko. Baga simpa manera talag sala ko, no? Makababi-babi. Pero, at least dapat dila sandigin, sir. Maning kamot gihapon, no? Tino dito, Bumbo Benz. Kaya kung maglaom lang kita ito, di ko dito sapat. Tama. Okay. Amrat na itong paglinauman. Oo. Panmasayro sa pagkera, sir, kay bakasyon na ibang mga eskulahan, baga ano't kinikita na, baga maluya na yan, ha? Baga, usap pagyap itong baga, nakapaluya, tinuod na. Kay, kumbaga ito nga summer naman untayan na, ano? Ang gulo ito, baga simpa man, aware na gulo mga driver nga, baga medyo maluya-luya. Pero plus pagod ito nga factor nga, pag-increase ng diesel, pagkapito naka-paluya-luya pagyapon. Biyernes, sir, kahit Biyernes, di ba, usually Biyernes, work from home na ito, mga nag-opisina, di na nasa kahiyaw, kaya ito mga tagsatag sa panimalay nag-opisina na, sir, di ba? Kaya ba na nagpasayros? Pero baga akong obserbasyon, may namang gyapon mga opisina nga baga, abre.
naga-abri like it yeah. LTO baga last week, last Friday baga nag-open man sila. Open. Baga siguro ko diri baga sandag ito Diri mga sandag. opisina, oo. Ayun. Sige, ihatag kayo mo't mensahe sa nga dito naton mga MCH driver labi na nagpakakarawat han 5,000 pesos ka fuel subsidy. Gamitong gunin ba upay? Go ahead, sir. Well, di na nagpakakarawat sa kuluphan fuel subsidy nga 5,000 sana baga iyo simpaman iyo gamiton himbaga insakto. Ayaw anay traders iyo pag unaha isbugas nga hiton gasolina nga hinsudan. Para nga daliwatahan baga waray pa makakarawat nga qualified man kamo. Ayaw lang kamo pagpakawaray paglaom. Pakipag pamakiana kamo, especially dito ha DSWD, pakiana kamo kung ano't magiging proseso. Hopefully makaka-abilidad kamo iton. Yun. So amo lang ito bumubins.